Цӕгат Ирыстоны медицинон уагдӕтты ис коронавирусы ныхмӕ фаг вакцинӕтӕ. Уый тыххӕй Сергей Меняйло фехъусын кодта Уӕрӕсейы хицауады сӕрдары хӕдивӕг Татьяна Голиковайӕн. Ныхас кодтой онлайн хуызы. Рынчындӕтты ма бацӕттӕ кодтой пациенттӕн уӕлӕмхасӕн бынӕттӕ. Ковиды диагноз кӕмӕ ис, уыдоны маршрутизацийы системӕ у нывылгонд. Республикӕйы разамынд стыр ӕргом здахы вакцинациимӕ баст мадзӕлттӕм. Цӕгат Ирыстоны прививкӕ чи скодта, уыдоны нымӕц фӕстаг дыууӕ къуырийы ӕртӕ хатты фӕфылдӕр. Уӕлдай цӕстдард цӕуы 60 азӕй хистӕр кары адӕммӕ. Социалон кусджытӕ сын дохтыртимӕ иумӕ ӕмбарын кӕндзысты прививкӕйы ахадындзинад. Специалисттӕ уыцы куыст кӕнын райдайдзысты райсомӕй фӕстӕмӕ. Вакцинӕ скӕнын кӕй фӕнда, уыдоны сӕрмагонд транспорт фӕхӕццӕ кӕндзӕн медицинон уагдонмӕ.